¿Está rojo? Ya parpadea. Vale, ¿vas a tirar tú primero, José? No, De la yo. bentonera. Tira tú detrás de él. ¿Ves tú detrás de mí si quieres? Tira vosotros. Tira, yo tiro. Pero espérate que estos aún estarán ahí. No, yo tiro detrás de ti. Tampoco estoy yo con ganas de arriesgar. Me ha sentado mal el líquido ese, tío. Un estómago así revuelto. ¿Cuánto rato llevan estos ya? Llevarán medio minuto, ¿no? A ver, ¿esto cómo se pone? Es que Así lo estos pongo la saldrán. primera. Eso va abrochado por atrás. Sí, a ver, ¿ves? Hostia, qué rápido. La verdad es que va bien. Claro que va bien. Y con el bigote que te has dejado, ¿no? ¿Eh? Ese bigote que llevas, tío. Bigote, ¿no? Que no me ha afeitado en 2 o 3 semanas. Como dos. ¿Vale? ¿Qué no te gusta así o qué? Esta le gusta. ¿Vale? ¿Vas con el plato grande, Kuchi? Ahora mismo sí. Hostia, está mojado. Está mojado, tío. Está jodida, oye. Hostia. Está. Dale, Mario, dale a la cámara. Espera. Apagármela. ¿Cómo se apaga? De ahí de donde pone OK, no, del otro ¿Al lado? botón. ¿Aguanto o dejo una vez? Aguántalo.